Agi gis ka bo di ploba. Tonaa giya pagilay ngka sii? Da tol, di pagilay lagi manga saging tol a miyakadakdakl a. Oway bo tol, giyanan na miyakalalaman anan i bali. Giyanan i di mbabal na manga bangala, pantalon. Mali ka tol na bagi tip ki diyon. Tonaa pman oto? Mali ka tol, basta na bagi oto. Wasi ba lagi mbola tataro kotoro. Mali ka pman tol, kataya sa so bolay. Mali. Sige na, mali na ako. Lagi na lang ako ang mali. Saya na pakaranon so mambebetad o gina. Gusto ko nang makipag-break sa kanya! Kanino? Wala, feeling may jowa lang ako. Nahihilo, nalilito, asan ba? Tol! Oh, ganda daw to, makapagpadugowan ako. Tarod na i kami a gabi. Padugowan ako, tol. Padugowan din. Ino sakn ari, di padugowan ako. Na da ko dn soko. Pero minibilagal ko niyan bo. Na ina o gering akn, so magegedam ka imanto, na magegedam akn mambo, na ati. Di mengkelekan kaya sekarang. O, lakay ako niyo ko na. Di ko pakalaka. Tol. O, tol. Amay adman tol, ka adn ako na sol, na di ko pakalaka. Sik na kaya, tol, kaya patan kami, alit ta sa. Amay adman tol, ka adn ako na sol, magambo. Di ka na kaya pategelakan, dugo ka ben, katulad ko. Bakit na naman? Katulad ko, tol. Pinilit kong pumasok sa isang relasyon. Alam mo ba kung ano nangyari sa akin? Bakit? Ano yun? Napagod lang ako at nasaktan.